A mi padre, que está medio ciego, se le han roto las gafas. ¿Qué estás haciendo, choricitas? Necesita gafas. Pero no tantas. Así que le he comprado un montón de gafas para que las califique y se quede las que mejor le queden. Soy una hija ejemplarísima. Ay, pues te quedan súper bien, ¿eh? ¿A que sí? A las hadas nos quedan bien todas las gafas. ¡Hala! A estas les pongo un 100 sobre 10. Mira, estas son igual que la varita, mira. Ay, es verdad, es el mismo rosa. Entre los que me ponen y los que yo me quito, no sé ni la edad que tengo. Un 95 sobre 10. Ay, a mí no me gustan tanto como las rosas. Pero a mí sí, las que me tienen que gustar es a mí, no a ti. No, esta me favorece. ¿Qué notas les pones a esta? Un 0 sobre 0. Esto me queda mejor a mí que a ti. Me queda mucho mejor a mí, mira. Ay.